Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang Berita, Pengerami Makai Besai Negeri Beserimbai Ngintu Pengerami 60 Taun Sarawak Merdeka diintu chukup ramu di Begunan Kaunsil Negeri Dun Sarawak kena malam Hari Enam. Pengerami richah agi enggau penatai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Dato Abang Openg sereta bini Puan Sri Dato Amar Jumani, Tun Tuanku Bujang. Pengerami malam nya dipun enggau seni pemerindang ari Simfoni Orkestra Negeri Sarawak sebedau pengawa ngelancharka bup khas 60 taun Sarawak Merdeka diberi nama Sarawak Maju Makmur dipejadika Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari. Bala temuai udah nya diperindang enggau video motas pasal bup khas nya ti mungkur pejalai bala tuai ngemansangka Sarawak kenyau ari menua merdeka ba taun 1963. Datai ba batang pengerami, bela diatur pengawa menda filem pandak diberi nama Sayang Sarawak ke mantaika kisah pengidup tiga rebak diri sebilik ke kala nengika Sarawak. Filem nya mega mantaika pait, manis pengidup, penyerakup enggau pengelantang rayat Sarawak. Sama diatu pemerindang ari bala artis tebilang baka Bob Yusuf enggau artis tebilang menua tu baka Claudia Geres, Charlene Dare, Christine Chua, Mal Imran, Gabriel Fairuz Louis enggau Nur Hijrah Yahya. Tembu pengawa makai besai nya, Datuk Peninggi Tan Sri Abang Zohari enggau bala temuai dipebasa bukai mupuk ngagai dataran pembarisan sama menda main bunga api. Malam Hari Enam nya mega pengericha ngintu pengerami 60 taun Sarawak Merdeka diterus enggau pemerindang ari bala artis ke bisi dikangau sereta artis menua tu baka konsert rayat di Padang Merdeka. Lebih 30,000 pengusun nedat laman besai Padang Merdeka ke datai tumu urung pukul lima lemai laban deka meda konsert nya. Ba nembiak ke datai ari Limbang, Muhammad Nur Aden Nasran madahka diri pengagit diri beperindang enggau bala artis dikerinduka iya sereta ngarapka Sarawak terus maju dudi hari. Okay, perasaan sangat excited sebab seperti kita tahu konsert sebegini julung kali diadakan di sini, jadi memang excited lah. Lagi satu yang paling ditunggu-tunggu adalah artis kita pada malam ni iaitu Unggu. Okay, harapan kami atas sambutan Hari Sarawak tu supaya Sarawak tu akan lebih maju, sentiasa dirahmati dan sentiasa berjayalah pada masa akan datang. Selamat Hari Sarawak yang ke-60 tahun. Seraya Helmi Zul Maliki, 21 taun, datai ari Kuching ngarapka pengerami baka nya patut diatur baru ba taun baru laban timpal diterima chukup manah. Perasaan kami sangatlah gembira sebab sebab benda macam tu jarang berlaku ada di Kuching tu. Nya ada berlaku mungkin setahun sekali, si tahu tahun depan kita mungkin akan berjumpa lagi atau kita lepas ya. Perasaan kami sangat gembira. Kami mau jumpa dengan Awi and Mister President. Rock! Kami harap semoga Sarawak tu maju jaya and akan berkembang pesat di luar negara, orang nangga kita tu macam ni, and kami harap benda macam tu akan berlaku di tahun depan lagi. And kami sibuk benda tu macam si berulang. Macam ya. Nur Kafiza Helmi ke sama datai ari Kuching bela enda mansau peluang meda konsert nya laban nya keterubah iya menda konsert baka nya. Perasaan kami masa tu dekat dekat konsert tu kami rasa macam best lah, excited sebab tu adalah tu first time kami pergi ke konsert macam tu. Jadi harapan kami untuk Sarawak adalah supaya kita pun masyarakat tetap bersatu padu dan majmuk. Selamat Hari Sarawak. Ya. Antara artis dikangau merindang malam nya baka Dato Awi, Dolah, Flow 88 enggau Unggu. Kelimpah ari nya, sekeda artis menua tu mega bisi merindang baka konsert rakyat iya nya Masterpiece, Firdaus Materang, Ramles Walter, Bob Yunus, Kerry Gares, Elizabeth Paya enggau Eng Chin Chin. Berebak enggau nya, bala pengusung mega dibai beperindang enggau main bungai api urung pukul 10 malam enggau 11.20 minit malam. Dulu ari nya ba hari ke sama, bala penerima pingat pengingatan Jubli Intan berasai dikingat lalu madah ke semua jasa sida ngagai negeri enggau menua tu dikenang Perintah Sarawak. 5 penerima pingat pemacu peringatan tebilang Jubli Intan nyengkaum 46 da penerima pingat pengingatan Cemerlang Jubli Intan Emas udah nerima pingat sida ari Premier Sarawak Datuk Tinggi Tan Sri Abang Zohari di Kuching. Pingat enggau anugerah khas peringatan Jubli Intan nya diberi ngagai sida ti udah mayuh jasa enggau nyulut ba pengawa ngemansangka negeri Sarawak. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, bisi limpang ngerandau empa pemenang Pingat Cemerlang Jubli Intan Emas ti meri madahka pengasai ati sida. Luya Besai Negeri Sarawak, Dato Seri Talat Mahmood Abdul Rashid ngasaika diri chukup betuah laban nerima pingat nya lalu ngumbai pengawa nya chukup besai reti ngagai iya ke gawa ba opis perintah. Saya rasa amat amat, amat bertuah dan berterima kasih kepada yang amat berhormat dan juga kepada negeri yang telah mencalonkan dan menganugerahkan anugerah yang saya rasa amat bermakna kepada saya sebagai penjawat awam for just doing my work lah, basically. Iya madahka diri berasai dikenang laban pengawa dikereja iya diaku lalu iya nang lurus ati bejalaika pangku pengawa ngagai perintah negeri sereta nangka ulih gawa mai nama Sarawak Pegari. Kelimpah ari nya, pelakon ti mega pelawak tebilang di negeri tu, Dato Yepni Adenan, selubang penemu enggau Dato Seri Talat lalu madahka diri beterima kasih enggau betuah laban nerima pingat serimbai enggau 60 taun Sarawak Merdeka. Jadi tu saya merasa bertuah juga itu dengan adanya selepas 60 tahun Sarawak kita merdeka dalam Malaysia. Saya dapatlah anugerah itu. Saya merasa bangga dan berterima kasih dengan kerajaan. Saya merasa puas hati di atas perjuangan sejak saya menjadi pegawai masih lagi dalam ingatan kerajaan. Pemberita UKAS mega bisi limpang ngerandau ex peniju menua Mija KM Sapok Biki Kebelak nerima pingatnya. Iya madahka diri meri terima kasih ke anugerah pingat peringatan Jubli Intan diterima iya nya kelebih agi penyulut udah dijapai ba main enggau lumba. Saya amat berterima kasihlah kepada Kerajaan Negeri Sarawak yang telah mencalon saya dengan kawan-kawan di bahagian sukan untuk menerima pingat Jubli Intan pada tahun ini, 60 tahun Sarawak Merdeka. Itu salah satu penghormatan yang amat tinggilah kepada kami sebagai bekas atlet kebangsaan yang pernah mengharumkan nama negara dan masih lagi berkecimpung dan mencurahkan bakti kepada negeri Sarawak dalam sukan yang kami ceburi. Ex-atlet wushu menua Diana Bong Siong Lin mega tekenyit enggau gagit lebuh nerima anugerahnya laban perintah Sarawak agi ingat ke bala ex-atlet Sarawak. Mula-mulanya saya berasa sangat surprise because masih diingati. Saya rasa teruja kerana negeri Sarawak masih teringat dengan kami, ex-national player. Ia kediatu nyadi jurulatih wushu negeri Sarawak mega meri terima kasih ngagai perintah negeri tu dah milih enggau meri anugerah ngagai iya. Berita nangkanya. Opis Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti KPWKM ngaga Akta Anti Gangguan Seksual 2022 Akta 840 nyadi akta khas dikena mutar ke gangguan seksual. Menteri KPWKM Datuk Seri Nancy Shukri madah aktanya dikarap oleh mantu sidak ke kena penusah ngaga report pasal gangguan seksual ngambil oleh atur di pejalai nitih pematut. Rujuk kepada statistik yang dilaporkan oleh Polis Diraja Malaysia PDRM, jumlah kes gangguan seksual yang dilaporkan meningkat dari 378 kes pada tahun 2020 dan seterusnya meningkat kepada 506 kes pada tahun 2021. Jumlah kes yang dilaporkan ini adalah melibatkan kedua-dua jantina. Jangan orang lelaki fikir si ada kena, tapi lelaki pun ada. Dan walau bagaimanapun data menunjukkan majoriti kes yang dilaporkan melibatkan wanita berbanding lelaki. Mungkin lelaki tidak mahu ataupun tidak berani ataupun merasa malu kata orang Sarawak, supan untuk melaporkan. Jadi kita buka ruang ini kepada apa nama, ruang daripada segi undang-undang ini ianya adalah untuk semua jantina. Bagi negeri Sarawak sendiri pada tahun 2022 terdapat 16 kes gangguan seksual di mana 15 kes ataupun 94% adalah melibatkan gangguan seksual terhadap kaum wanita. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadika Program Jeraya Wara Kaseh KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual di Fairview Convention Centre, PCC Demak di Kuching kena Hari Lima. Kaban Parlimen Santubong nya madah baru, KPWKM ngasa orang laki ngaga ripot enti sema bisi kena gangguan seksual ngambi bantu sebaka ulih diberi. Iya madah tebal agi kes gangguan seksual ti diripot enggau orang indu enti dibanding sida ke laki. Nya alai ku iya, pekara nya patut diputar manah laban tau ngasuh penyalah seksual ti berat agi nyadi lalu empas enda manah ngagai orang ti kena penusah nyengkaum kusut runding enggau seruran nangi. Udah nya, berita pasal pengawa perintah ke terus negaka modal mensia Bumiputera dikena nyungkak sosio-ekonomi. Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib madah penyampau tubuh pengereja landik Bumiputera udah nambah 5.1% iya nya 2.65 juta iku dibanding 2.52 juta ba taun 2020. Pada tahun 2021, bilangan pekerja mahir Bumiputera telah meningkat sebanyak 5.1% iaitu 2.65 juta orang berbandingkan 2.52 juta orang pada tahun 2020. Usaha akan terus dipergiatkan bagi perluasan akses dan peluang pendidikan, menambah baik kualiti program kemahiran, meningkatkan penyertaan dalam profesional bertauliah serta perkukuh kemahiran dan kebolehpasaran graduan Bumiputera. Iya bejaku munyi nya ba pengawa besilih dokumen Sempekat Pemereti Ati, MOU, antara Yayasan Peneraju Pendidikan Bumiputera, YBBP Begulai enggau Bakih Pengawa Begulai di Sarawak di Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas Digital Village, Kuching kena Hari Lima. Kaban Parlimen Mukah nya madah, perintah mega keran ngangkatka Malaysia nyadi sebuah menua bepenatai pemisi tinggi. Ngena lenak agi, iya nyemetak madahka pengawa patut diselinting ngagai nusun baru struktur ekonomi dikena negapka agi pemansang ba semua sektor nyengkaum sektor servis, kilang, betanam betupi enggau pengawa berumah. Berebak enggau nya, Dato Hanifah meransang bala nembiak sereta pengereja pengawa ke bisi diatu ngerebut peluang nambahka penau enggau pengelandik diri ngambi ulih diterima ba jeman teknologi digital tu. Ba pengawa nya mega, iya enggau Sapit Menteri Merambu Megeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak ke nyadi Chairman Tegas, Datuk Len Talif Salleh udah ngematak pengawa besilih dokumen MOU antara YPPB enggau Saintek, Petrosains, Universiti Teknologi Sarawak, UTS, sereta Tegas. Seraya Kaunsil Islam Sarawak, MIS, begulai enggau Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM, enggau pengatur Program Ijtimak Ilmuwan Islam Antarabangsa 2023 pengelama dua hari iya nya 25 enggau 26 Julai tu. Ku Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi, program ilmuwan dikena ngisi program ngintu pengerami 60 taun Sarawak Merdeka nya diatur berengkah pukul tujuh pagi nyentuk lima lemai bepalan di Dewan Kompleks Islam Sarawak. Pengawa disadang dipejadi Premier Sarawak, Datuk Tinggi Tan Sri Abang Johari kena 25 Julai urung pukul tiga lemai. Program nya, ku iya, deka nyadi pelasar ngagai raban bepenemu Islam berandauka isu kontemporari pangku pengawa enggau pemar dikena mutar penanggul komuniti moden nyengkaum pekara ngaul pendiau diri komuniti ti ditapi permal digitalisasi. Jadi ini antara acara yang akan melibatkan ilmuwan Islam daripada luar negara bersama-sama dengan ilmuwan Islam daripada Malaysia mengambil serta dalam ijtimak tersebut. Majlis Islam Sarawak sentiasa berusaha untuk mengangkat martabat ilmu serta kepentingan peranan ilmuwan Islam dalam pembentukan dan kemajuan negara dan negeri serta yang akan mencorakkan pemikiran dan budaya masyarakat. Lantaran itu, penerapan nilai dan ketinggian ilmu kepada ummah adalah sejajar bagi menyokong hasrat kerajaan bagi mencapai matlamat Malaysia Madani dan khususnya untuk kita di Sarawak untuk menjadikan matlamat Sarawak Maju Makmur seperti yang sedang diusahakan oleh Kerajaan Sarawak dinikmati oleh rakyat Sarawak secara keseluruhannya. Iya bejaku munyi nya rambau aum pemberita di Opis MIS di Kuching empai lama. Nerang silik agi, iya madah ke batang program nya mantai ketujuh keretas kereja ari bala ke dipadu ke datai ari selampur dunia sereta pejurai tiga kaban panel dikangau. Dan pembentang-pembentang kertas kerja ini datang daripada seluruh dunia. Selain pada daripada ilmuwan Islam kita daripada Malaysia, daripada institusi-institusi pengajian tinggi di Malaysia, daripada daripada pusat-pusat ilmuwan Islam di Malaysia, kita juga menjemput pembentang kertas kerja daripada United Kingdom, daripada Indonesia dan juga daripada Singapura. Kita juga ada tiga acara iringan yang dilangsungkan bersama-sama sepanjang ijtima ini diadakan. Pertamanya ialah pada sehari lebih awal, iaitu pada 24 hari bulan Julai, akan diadakan kuliah umum di Dewan Komplek Islam Sarawak juga pada 24 hari bulan Julai pada pukul 9 pagi. Dan keduanya, acara ringan kita ialah forum bicara Adin yang akan dilangsungkan pada 25 Julai selepas solat Maghrib dan Isyak di Masjid Al-Abiyat, Matang Jaya. Yang acara iringan yang ketiga ialah pameran yang akan diadakan sepanjang pada ijtima itu diadakan di Dewan Komplek Islam Sarawak. Ba program ke sama, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi mega madah ke Premier Sarawak deka bejadi ke kelai pengawa ngelancar kedua bup diberi nama Kitab Pedoman Ibadat ditulis Daud Abdul Ghani enggau Salah Faham Sains dan Agama dikarang Profesor Emeritus Dr. Dr. Muhammad Yusuf Othman maya pengawa bejadi ke programnya ila. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu gulai ngau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media Ukas yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Sebelum ujung ke Buletin edisi ngalih hari tu, aram sama mendak pengericah pengerami makai besar. Negeri Serimbang itu pengerami 60 tahun Sarawak Merdeka di Begunan Dun Sarawak kena malam hari 6. Ukas hashtag berkongsi penerang kawan.